Salam serakup enggau salam tabi basa. Begulai enggau baru enggau aku Maria Suci kena ke berita pukul 7 malam 27 Januari 2021 tu entara isi berita. 12,994 ikut peserta Kebun Sawit Lembaga Penyatuan dan Pemulihan Tanah Sarawak SALCRA dekat nerima bayar untung bersih NPP kena tahun 2020 sepenyampau 33.7 juta ringgit. Dalam siti penerang ti dipansut ke SALCRA sidak dekat dibayar dua kali. Kalai bayar keterba sepenyampau 16.8 juta ringgit atau ke 50% hari penyampau semua dekat dikredit ke ngagai peserta ti patut kena ujung bulan Januari itu lalu lalu ya dekat dikredit ke kena bulan Julai ke dekat datai. Kelimpah rinya penyampau NPP kena tahun 2020 udah nambah 234% ti dibanding engkau tahun 2019 ianya penyampau 10.1 juta ringgit. Nambah kenyak pengawal maya untung bersih ungkut tahun 2020 berpanggai bak rega market minyak sawit pandemik COVID-19 penyampau pengerja pengawal engkau gaya hari. Salka percaya produktiviti ladangnya dekat majak nambah bak tahun tu lalu dikarap ke market minyak sawit mengkang tinggi. Pandemik COVID-19 megak dikarap ke ulih diatur ngambil ke operasi ladang berjalan dengan lancar. Lalu ungkup peserta ladang Salkra ti dekat nemu penerang ti silik ulih telefon ngagai Henry Daris, Rufina Sweet engau Rimong Riu di Upis Pemansang Peserta Salkra bak lumur 082 621 923 maya Upis terbuka. Pengawal ngajar engau belajar ari rumah PDPR. Ukai semina ngena cara dalam online, tang pengajar megak ulih nguna bermacam cara PDPR ti nade ngena tali arus nitik ke gaya endo nembiak sida. Menteri Kanan Pelajar Senator Dr. Radzi Jidin madaka bakal kuda dipada dalam manual PDPR Upis Pelajar Malaysia KPM. Antara cara kebukai ulih diguna ianya nyuak ke modul belajar atau ke latih ngagai nembiak. Ku ia madah bisi sekedar sekolah ngau cara pandu lalu nyerahkan modul ngagai nembiak serta pengajarnya empu nganjung ngagai rumah nembiak. Yang maksud penerangnya bak laman Facebook sehari itu. KPM nemu sentang pemar ke ditapi pengajar di serata menua ke nitika gaya indusida. Nyak kebuah kenyau keterubah PDPR dipejalai ke KPM seruran ngemerat ke cara PDPR nitika gaya ke engkeman berpelasar ke ngagai pengajar engau nembiak. Nangkan kenya sikut pengajar ti ngajar di sekolah SMK Lubok Antu, madaka tebal lagi nembiak ia tinggal bak menua ulu. Tang ketega pengeransing bermacam cara dipejalai ke, dikena nentu ke nembiak oleh nerima pelajarnya. Jadi cara pengajaran atau ke cara aku ngajar nembiak lebih agi ba menua ulu ke nadai peranti uhh atau ke nadai telefon. Aku cara aku inya ngena uhh nota tauka photostat kereja sida iya. Utai nya digaga aku print aku diambi aku ari buku-buku uhh aku ke ngajar sains so aku ngambi maklumat ari bup tauka latih sains lah. Jadi aku photostat ba school beri ngagai nembiak lah by hand. Tajak nembiak tu ari raban kurang penatai pemisik, napik penanggul nadai internet, nadai TV, tanpa menar pengajar dekat mantu nembiak nang patut nyadi ke peransang. Pihak megak sikut Ketuai Gerempung Pengajar STEM Malaysia PGSM Sarawak, kemegak pengajar pra sekolah Mac Clifton Tembak Sinau, kengajar ba sekolah primari Nanga Pelagus, bekerjasama ngau peranak di rumah panjai dalam mengatur proses PDPR keengkeman ungkup nembiaknya. Jadi modul pembelajaran satu minggu ini diserahkan kepada murid melalui pelbagai pendekatan mengikut kepada inisiatif pihak sekolah sendiri dan persetujuan komuniti setempat. Ada sekolah yang menggunakan kaedah pandu lalu untuk penyerahan modul kepada ibu bapa penjaga murid. Di pedalaman, saya boleh katakan seperti di sekolah saya, kami mendapatkan persetujuan daripada penduduk kampung bagaimana cara untuk mereka mengambil modul pembelajaran atau latihan kepada murid. Pada hari Isnin, wakil kepada penduduk kampung akan ke sekolah untuk mengambil bahan pembelajaran dan menghantar semula pembelajaran yang telah siap dilaksanakan pada hari Isnin yang berikutnya. Kitai betemu baru. Bekal enggau rega bawang di pasar stabil baru sereta chukup dikena nangkup peminta mensia mayuh nyentuk ke bulan Ogos taun tu. Tu berindik ari pemekal bawang ari India udah berengkah eksport bekal ke menua luar kelebih agi ke negeri tu sepengudah India napi penusah ampuh bah. Ku Menteri Opis Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang Datuk Seri Alexander Nantalinggi, Malaysia sebedau tu, kena empas laban bawang ti diimport datai ari negeri pengimport. Tu berindik ari atur ti nagang semua bansa bawang ke dieksport. Ku Alexander penyampau import bekal bawang ari menua luar berengkah Januari nyentuk ke Disember taun nyin kemari iya nya 489,297 metrik tan. Ari penyampau nya, India ngerikodka penyampau eksport bawang pemadu besai iya nya 152,519 tan. Berebak enggau nya, KPDNHEP mega bisi bejalaika atur kena nentuka elemen kelalu lebih ngambi untung tauka nikika rega enggau chara ke enda patut nyadi ba pengawa dagang nyengkaum stok bawang. Asil tinjau ti dipejalaika di serata nengeri Nyentuk ke 25 Januari 2021, gaya bekal bawang ti diguna ninting hari majak manah enggau stabil. Ketuai Pemesai Penerit Atur Opis Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebelika Barang, KPDNHEP, Morgan Aramugem madahka, asil ari pengawa peresa enggau matau, mayuh pedagang ngasika atur ke udah ditetapka. Buat masa ini saya juga mengambil kesempatan sini mengucapkan ribuan terima kasih pada semua peniaga lah. Hasil pemantauan kami mendapati peniaga-peniaga di Sarawak ni lebih beretika dan berdisiplin dan mematuhi segala arahan dan SOP yang telah ditetapkan oleh kementerian maupun mana-mana agensi penguatkuasaan. Bejaku sentang pekara nya, sida iya deka seruran matau dikena nentuka nadai sebarang pedagang beambi ulih sereta enda nikika tikas rega barang. Perhubungan kenaikan harga dan buat pencatutan, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 telah ada di mana mana-mana penjaga yang mencatut akan diambil tindakan di bawah Akta Kawalan tersebut, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Dan pegawai pemantau harga dan pegawai penguasa akan membuat pantauan setiap hari memastikan tiada berlakunya kenaikan harga di pasaran. Iya bejaku munyi nya maya dikeranau pengarang berita pengudah nyadi Temuai Sejahtera Asia ti dipanchaka terus ari TVS maya Hari Tiga. Insap ai bisa enggau jelu siga dirampas Unit Risikan Marin. Unit Risikan Pasukan Polis Marin Wilayah 5 Sibu kemari ngerampas 78,440 batang insap bemacham jenama enggau 232 kotak ai bisa beungkus 96,088.95 sen ti enda dibayar chukai ba sebengkah premis kedai di Jalai Bank Sibu. Iko peranak menua beumur 24 taun enggau 25 taun udah ditangkap dalam operasyen landai Covid 19 nya lalu diserah ngagai Opis Tasat Jenayah IPD Sibu ngambika ditasat ba baruh Seksyen 135, 1 di Akta Kastam 1967. Kes kedua bisi kaul enggau operasyen Kenzana ti dipejalaika raban polis Bintulu begulai enggau Forestry Corporation Bintulu ba Batu 6, Jalai Bintulu-Miri, Bintulu, ti udah nangkap siku peranak menua ke beumur 68 taun ketegal nyimpan mayuh macham jelu siga baka 14 iku burung kakak tua sereta empat iku kekura ti nadai permit dianggar berega RM130,400. Kes tu udah diserah ngagai Pemesai Tasat SFC Bintulu ngambika ditasat ba baruh Ordinan Perlindungan Hidupan Liar 1998. Raban soldadu endang dikerah mantu polis nyaga kelebih agi ba rumah panjai di Sibu. Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka ba baruh Perintah Darurat, raban soldadu dikemendarka bejalaika pengawa nerit atur sebaka enggau polis. Di bawah darurat, tentera telah dibenarkan untuk menjalankan penguatkuasaan bersama dengan polis. Jadi bagi di negeri Sarawak, kita akan menggerakkan tentera, akan menggerakkan rela, akan menggerakkan pasukan keselamatan negeri Sarawak menolong polis. Tapi kita juga telah sedang menjalankan kursus kepada ketua-ketua kampung, ketua-ketua, kepada tua-tua rumah, kepada kapitan, ketua masyarakat untuk meminta mereka juga memainkan peranan. Iya bejaku munyi nya lebuh dipinta meri penerang sentang kes peranak di rumah panjai ke ngerarika diri ari Atur Nagang Pemindah, PKP, di Sibu nengah neresa kampung maya polis madah nadai chukup raban pengemata. Uggah ke mega Sapit Kepala Menteri nyemetak madah, iya udah berandau enggau ADUN Nangka Doktor Annuar Rapii ti ngemataka gaya di Sibu lalu pekara tu deka diberi perati ke berat. So tomorrow in our SDMC meeting, I have directed the CP Police and the tentera, kita tutup kawasan itu dan polis menjaga menentukan orang tidak keluar. Ulah sida ti rari pansut nya pengawa ti nadai ngembuan tanggungpengawa. Taja pia, ku iya nambah, peranak enda ibuh irau laban bantu pemakai deka diberi ngagai sida. Berita nya tadi ngujungka berita pukul 7. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madahka diri mupuk dulu. Terima kasih enggau selamat malam.